Ni lu. Oh, baok sado. Tapi baok sado, baok. Ndak tajam lubang ni. Ndak pernah banyak pangku lah, Bah. Udah, udah. Payah, payah. Tak laku lagi, lagi. Itu baru tu lah, bilo tanago bapo lah kajadian sabidang porak tu. Ha, selalu iko yang kajadian nah. Sudah lah marambah tu. Manyadi. Iyolah, bi tanago itu kan. Alhamdulillah. Sudah juo, Cik. Bisuak tambahan. Yo, minumlah saketek lu lah. Minum, minum. Basaserak aia. Alah. Buek sambal lado namonyo. Kok jadi beko juo kok. Apo ndak ka dicampua kok, ah? Ha, pucuak ubi lah kah. Ambiak nomor nyo lah. Kok lah ado ka porak ko. Puasa ambiak nomor nyo. Ulun nomor nasi lo. Nah, iyolah, banyak sudah mah. Ayo, bantu aja, ha. Ini dah nitak parut lagi ni. Ayo makanlah kio lu. Oh, lah sumbayang bagai dah. Ah, sumbayang lalu baru makan. Wah, makan ni. Iko ado sambanyo, ha. Ondeh, ko iyo santiang bana tu, ha. Sambal lado apo tu? Sambal lado uwok namo ko kah. Itu? Ko. Ikan asin doh, be namo ikan. Ikan lado pajak sako nah. Ikan panggang. Kaki lah. Ya, iya. Iyo. Iyo lah baraso makan dek e mah. Ai, apo dek lah kolam ari ko? Ujan ari ko. Kurang ado ujan ko. Mano ko bataduah? Taduah lah pampasang. Babiak nah. Lah guru-guru ari ha. Ondeh. Abih sakali ha. Boleh lah, Mak, makan dah, dah. Ai. Daun pisang ado ko, Babin? Ah, lah titiak, Abang.